Латиния. Ай, хьала вай тахана юртахь долу вай. ЛадогӀалаш массара. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. ХӀокху дуьненан дахарехь адамашна хазахетарш хуьлу, халахетарш хуьлу. Дукхачу хьолехь и хазахетарш деш берш цхьа нах хуьлу. И халахетарш деш берш цхьа нах хуьлу. ЮьхькӀам беш берш цхьа нах хуьлу. ЮьхьӀаьржо еш берш цхьа нах хуьлу. ТӀаккха тахана Делан къинхетамца, тӀаккха хӀокху Шамилин къинхьегамца, тӀаккха хӀокху Ахьмадан хьуьнаршца, хӀокхарна гӀо деш болчеран, тӀаккха доьналлица, массо а агӀор хаза дош олуш, куьйгаца, ахчанца, кхидолчунца, дакъа мел лоцуш волчунна, хӀора а бахьана долуш, къаьсттина Шамилин къинхьегам, хӀокху кӀентан хьуьнарш бахьана долуш, тӀаккха тахана боккха кхаъ хилла вайн, юьхькӀам хилла вайн, тӀаккха хӀокху дуьненахь, Европехь, шен йозаллехь, шен весехь леташ болчу, андалла охьатухуш долчу хьуьнарш къовлуш барбахь, хьалхара меттиг яьккхина бохург, иза кӀезиг хӀума дац, тӀаккха бусалба нах чӀогӀа хилар, бусалба нах онда хилар, бусалба нах могуш хилар, и гойту оцу балхо уггар хьалха. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «المؤمن القوي أحب إلى الله من المؤمن الضعيف», аьлла. Онда а волуш волу, могуш а волуш волу бусалба стаг Далла дукха веза шуна аьлла, гӀийла заьӀап волуш волчу бусалба стагел аьлла. «وفي كل خير». Делахь оцу хӀора бусалба стагехь дика болх бу, и бусалба хилар тоьар ду, кхин хӀума ца хилча аьлла. Делахь онда бусалба стаг, иза Далла дукха веза шуна аьлла, хӀунда аьлча ондачунгахь дан накъостал хуьлу, майралла хуьлу, яхь хуьлу, миччахьа улле ваккха, юххе хӀотто, тӀаьхьа хӀотто, могуш хуьлу иза. Тахана хӀара цхьа наркоман хиллехьара, хӀара цхьа молханча муьйлуш, хӀара шо кӀе юьртара дона, Найбаров Ахьмад хьалаьцна, наркотикаш юхкуш ву, я наркотикаш ечу вай молханча муьйлуш ву аьлча, вайн массарна дог лазадолу, юьхьӀаьржа хӀуьтту вай, холчу хӀуьтту вай, дог этӀа вай, массо а кепара, массаьргахь лазам хуьлу вайгахь. Тахана хӀара Ахьмад хан ву, Ахьмад Энгано ву, Ахьмад НайбаровгӀера ву, Ахьмад бохуша, хӀокхунна цӀе яккха а лаьа вайна, массарна хӀокхунна сурт даккха а лаьа, хӀара шен юьртара ву ала а лаьа. ТӀаккха доккха хӀума дац, ша бахьана долуша, оццул баьӀнашкахь, эзарнашкахь болчу нехан дог хьастар, церан самукъадаккхар доккха хӀума ма ду иза. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала йисина заман чохь хӀокхунна дог хьастийла, хӀокхо вай дог ма хьастара, Дала аьтто бойла Шамилий, Ахьмадий шинне, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала вай цег елош, дуьненахь бӀаьрг белош, самукъадолу хӀуманаш Дала ма эшадойла вайна. Дала шен динехь нислуш, вовшех кхета а кхеташ, дог лозуш, цхьа барт болуша, ирсе дахар лойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хила, Ӏела, хӀинца Асхьаб бисбулитар ваьккхина дӀавуду вай. Асхьаб, ши дош ала вицкъала. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, Дала бахам бо. Ӏела хьаьжас ма-баххара тахана, иштта цхьамма къахьоьгуш, тӀаккха цхьамма иштта шен хьуьнар гойтуш хӀара болх ца хилча, иштта ца хуьлура, тӀаккха Шамил схьаьца хаза къахьийги, тӀаккха Шамилица къахьегна волу Ялкера Султан дагаваийта, цунна Дала декъала войла, чӀогӀа хаза хьа а йоьхуш къахьийгира гӀара, Дала диканца бекхам бойла цунна эхартахь. ТӀаккха тахана, алхьамдулиллах, вайн массарна боккха кхаъ болуш, иштта толамца цӀа вар доккха неӀмат ду, дӀа а шеко а йоцуш, воккха хьажий беркат орцо ду-кх Дала мукъ лахь, хьарчийна, алхьамдулиллах. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Такбир! Аллаху акбар! Такбир! Аллаху акбар! Бисмиллахир-рахманир-рахим. Имам гӀайр. Хьокхара аьллачунна тӀетухум дац делахь а, юьртан болу юьхькӀам массарна а бу-кх иза, Дала диканца бекхам бойла, Дала хьуьнарехь а, ийманехь а совбахийла массо а кегийнаш а. Дала иштта хьох масал эца а, тӀаккха кхетам бойла. ТӀаккха массо а вочух лардойла, Дала беркате тӀаьхье йойла. Амин. Дела реза хила массарна а, самараг ца мел гаттинчунна. Амин. Аса айдар пару ду, там, шайн хууш дерг гайна, вайн хууш, Чергазбей Хьасайнса, ва шабни нахо ду, эс долчу манна, ахчанци, бохчанци, хазнеца, на ахча дишина Хьасайнса. Цунна Дела реза хила. Вайна массарна Дела реза хила. Дала хӀо балха тӀаьхьа беркате йойла. Вай хӀинца башхалла волчу хьала вуду дег. Хьуна хьалха ваьлла боху, цхьаьна тӀе хьуна Дела реза хила. Дела реза хуьлийла, массарна Дела реза хуьлийла. Дала диканца бекхам бойла, массарна. Иштта хьал ду, алхьамдулиллах. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Иштта гӀулара, тӀаккха Шемал бекхам бойла. ТӀаккха массо а вочу хилар дойла, Дала беркате тӀаьхьа йойла. Амин. Массарна самараг самел деттинчунна. Амин. Аса элира, Парудо, шен хууш дерг элира, вайна хууш, Чергазбей Хьасенца, Шабнина хӀуду, эс долчу манна, ахчанций, бохчанций, хазнех санна, ахча вижина Хьасен. Цунна Дела реза хила. Вайна массарна Дела реза хила. Дала хӀо балха тӀехь беркат йойла. Вай хӀинца бӀаьстарочу хьала хӀуду дерг. Дела реза хуьлда, массарна Дела реза хуьлда. Дала диканца бекхам бойла массарна. Иштта хьал ду, алхьамдулиллахӀ.